Imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Keta haluha, se imi iha dúvida ka pergunta ruma, bele liga mai númeru ida-ne'e. 1200. Literasia Tetun. Bondia, alin sira. Hamutuk fali ho ha'u, profesora Natália, iha lisaun Literasia Tetun. Ohin, ha'u sei lee istória ida ba imi. Maibé, molok ita hahú, mai ita hananu lai knananuk furak ida hanesan tuirmai ne'e. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Iha eskola, labarik ida hata'uk nia maluk seluk. Loroloron, Maunuku bá eskola tarde. Nia inan hanoin barak no husu nia: "Maunuku, tansá ó lakohi bá eskola?" Maunuku la hatán buat ida. Nia maun triste loos no husu ba nia: "Maunuku, tansá ó lakohi bá eskola?" Dala ida tan, Maunuku la hatán buat ida. Kondutór mós hanoin: "Tansá Maunuku lakohi bá eskola? Keta nia iha problema ruma karik." Loron ida, Maunuku nia mestre tuir labarik sira halimar iha liur. Nia haree Maunuku subar an iha ai-hun ida. Nia mestre husu: "Tansá ó subar an, la halimar ho labarik sira?" Maunuku hahú tanis. Nia hatán ba mestre: "Labarik mane boot ne'ebá gosta baku ha'u no goza ha'u." Mestre triste no haksi'ak labarik mane ne'e. Tuirmai, Maunuku la iha tan problema ho labarik mane ne'e. Nia kontente bá eskola loroloron. Agora, tempu ba pergunta sira. Hatán pergunta sira tuirmai ne'e ho resposta ne'ebé loos. Tansá mak Maunuku lakohi bá eskola? Kontu ne'e remata oinsá? Saida mak Maunuku halo hodi proteje an? Imi karik iha esperiénsia hanesan Maunuku? Alin sira, imi gosta ka lae? Ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba rona istória. Tanba ne'e, iha uma, keta haluha loroloron lee istória barak iha livru sira. Tanba livru sira ne'ebé imi lee sei fó matenek ba imi iha aban-bainrua. Maibé alin sira, ita-nia lisaun Literasia Tetun ohin loron seidauk remata. Agora, ita sei aprende regra kona-ba sinál vírgula. Imi prontu? Ha'u iha fraze ida atu alin sira bele haree ne'e loos ka sala. Ha'u-nia asu boot. Sé mak bele hatete fraze ne'e sala iha ne'ebé? No saida mak falta iha fraze nia hun? Resposta mak liafuan dahuluk husi fraze ne'e tenke hahú ho letra maiúskula. Saida mak falta iha fraze nia rohan? Resposta mak pontu ikus. Di'ak, kapás. Alin sira, mai ita hamutuk hakerek fali fraze ne'e ho loos. Ha'u-nia asu boot. Di'ak tebes. Alin sira, mai ita haree fali fraze daruak ne'e. Saida mak ita-nia asu halo? Fraze tipu saida mak ne'e? Resposta mak husu pergunta. Saida mak falta iha fraze nia hun? Resposta mak letra maiúskula. Saida mak falta iha fraze nia rohan? Resposta mak tadak mahusuk. Di'ak tebes. Alin sira, mai ita hamutuk hakerek fali fraze ne'e ho loloos. Saida mak ita-nia asu halo? Alin sira, mai ita lee vírgula iha liafuan sira tutuir malu. Ha'u sosa haas, ikan, hudi no liis-mean iha merkadu. Iha fraze nia hun loos ona ka lae? Se loos, tansá? Resposta mak ne'e loos, tanba iha fraze nia hun hahú ho letra maiúskula. Iha fraze nia rohan loos ona ka lae? Se loos, tansá? Resposta mak ne'e loos, tanba ida-ne'e deklarasaun ida no remata ho pontu ikus. Imi hatene iha tan sinál ruma iha fraze ne'e? Se loos, iha ne'ebé? Resposta mak sinál entre haas no ikan, no entre ikan no hudi, vírgula. Alin sira, ita bolu sinál ida-ne'e naran vírgula. Di'ak, ita uza vírgula atu haketak liafuan ka fraze rua no halo pauza badak ida bainhira ita lee. Agora, tempu servisu ba uma. Alin sira, hakerek fali fraze sira tuirmai ne'e ho loloos. Ami-nia uma kapás. Ha'u-nia han meiudia monu tiha ba mota. Luiza dezeña imajen bibi Timur, karau Timur, samea no lekirauk sira. Ha'u-nia livru iha ne'ebé? Sé mak foti ha'u-nia pasta? Alin sira, imi gosta ka lae? Di'ak, ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba regra sinál vírgula iha fraze ida. Tanba ne'e, iha uma keta haluha lee barak atu imi bele hatene regra pontuasaun. Tempu Portugés. Abaterupe, aiole, aiola. Abatera maun, plim, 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 plam. Roda, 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 bate o pé. Gira, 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 bate a mão. Abaterupe, aiole, aiola. Abatera maun, plim, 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 plam. Roda, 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 bate o pé. Gira, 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 bate a mão. Olá, meninos e meninas! A lição de hoje, vamos aprender os vocabulários que têm a ligação de imagem. Estão pronto? Boa, vamos lá! Isto são cocos. O coco é um alimento? Sim. É um tomate? Não. É uma cebola? Não. É um coco? Sim. Que alimento é este? É um coco. Isto são abacates? O abacate é um alimento? Sim. É uma pedra? Não. É um prato? Não. É um abacate? Sim. Que alimento é este? É um abacate. Isto é arroz. O arroz é um alimento? Sim. É um abacate? Não. É um coco? Não. É arroz? Sim. Que alimento é este? É arroz. Muito bem. Ora bem, o nosso tempo acabou. Para trabalho de casa, vocês vão desenhar o coco e o abacate no vosso caderno. Já está. Então, meninos e meninas, vocês gostaram? Até aqui a nossa aula de hoje. Bom trabalho. Adeus. Tempu Matemátika. Olá, alin sira. Hamutuk fali ho ha'u, Mestre Inocêncio, iha aula matemátika. Konteúdu ba loron ohin nian mak Relasiona pozisaun ida ho sira seluk. Agora, ita ho atividade primeiru mak ha'u iha sorin loos, no ita iha ha'u-nia sorin karuk. Molok tama ba atividade ne'e, iha boneka rua ne'e sei ajuda mestre. Boneka rua ne'e mestre sei fó nia naran, ida ne'e naran Mau Sesta, no ida ne'e fali naran Binoi. Hatene tiha ona boneka rua ne'e nia naran? Indikasaun dahuluk, Binoi hamriik iha Mau Sesta nia sorin loos. Indikasaun ne'e refere ba sé? Nia resposta ba Binoi. Maibé, Binoi nia pozisaun ho sé? Resposta ho Mau Sesta. Entaun, Mau Sesta nia sorin loos mak ne'ebé? Mau Sesta nia sorin loos mak ne'e. Binoi hamriik iha sorin ida ne'ebé? Iha Mau Sesta nia sorin loos. Entaun, sira-nia pozisaun loos ona. Maibé, bainhira Binoi hamriik iha Mau Sesta nia sorin karuk, nia tenke muda ba fali sorin loos. Indikasaun daruak. Mau Sesta hamriik iha Binoi nia sorin karuk. Agora, indikasaun ne'e refere ba sé? Resposta ba Mau Sesta. Maibé, Mau Sesta nia pozisaun ho sé? Resposta ho Binoi. Entaun, Binoi nia sorin loos mak ne'ebé? Binoi nia sorin loos mak ne'e. Mau Sesta hamriik iha sorin ida ne'ebé? Iha Binoi nia sorin karuk. Entaun, sira-nia pozisaun loos ona. Maibé, bainhira Mau Sesta hamriik iha Binoi nia sorin loos, nia tenke muda ba fali sorin karuk. Alin sira, ita sei aprende kona-ba sura rua, hakat rua. Oinsá atu konta ida-ne'e? Iha ne'e, mestre prepara ona fatuk musan 20 atu ita hodi sura. Agora, ita sei sura rua, hakat rua to'o 20. Iha ne'e, mestre atu tau uluk fatuk musan hira? Sé mak hatene? Rua. Loos, tau uluk fatuk musan rua. Tuir fali, aumenta tan fatuk musan hira? Sé mak hatene? Rua. Loos, aumenta tan fatuk musan rua. Entaun, nia rezultadu hamutuk hira? Sé mak hatene? Haat. Loos, fatuk musan hamutuk haat. Agora, aumenta tan fatuk musan hira? Rua. Loos, aumenta tan fatuk musan rua. Hamutuk hira? Neen. Loos, fatuk musan hamutuk neen. Agora, aumenta tan fatuk musan hira? Rua. Loos, aumenta tan fatuk musan rua. Hamutuk hira? Ualu. Loos, fatuk musan hamutuk ualu. Agora, aumenta tan fatuk musan hira? Rua. Loos, aumenta tan fatuk musan rua. Hamutuk hira? 10. Loos, fatuk musan hamutuk 10. Agora, aumenta tan fatuk musan hira? Rua. Loos, aumenta tan fatuk musan rua. Hamutuk hira? 12. Loos, fatuk musan hamutuk 12. Agora, aumenta tan fatuk musan hira? Rua. Loos, aumenta tan fatuk musan rua. Hamutuk hira? 14. Loos, hamutuk 14. Agora, aumenta tan fatuk musan hira? Rua. Loos, aumenta tan fatuk musan rua. Hamutuk hira? 16. Loos, fatuk musan hamutuk 16. Agora, aumenta tan fatuk musan hira? Rua. Loos, aumenta tan fatuk musan rua. Hamutuk hira? 18. Loos, fatuk musan hamutuk 18. Agora, aumenta tan fatuk musan hira? Rua. Loos, aumenta tan fatuk musan rua. Hamutuk hira? 20. Loos, fatuk musan hamutuk 20. Ida-ne'e mak rezultadu hosi sura rua, 12 to'o 20. Agora, mai ita sura hamutuk númeru sira-ne'e. Rua, haat, neen, ualu, 10, 12, 14, 16, 18, no 20. Di'ak alin sira, mestre iha traballu ida ba imi atu halo servisu iha uma. Hakerek númeru ne'ebé loos iha fatin mamuk sira ba sura 15. Alin sira, ita-nia aula matemátika ba loron ohin nian, ita sei aprende kona-ba konteúdu multiplikasaun númeru naturál ho unidade sira. Ho títulu mak algoritmu la ho transporte no ho transporte. Tuirmai, ita sei halo multiplikasaun númeru inteiru ruma ho númeru algoritmu ida, uza algoritmu la ho transporte. Mestre sei hatudu ba alin sira ezemplu balun kona-ba multiplikasaun númeru inteiru ruma ho númeru algoritmu ida, uza algoritmu la ho transporte. Ezemplu iha forma vertikál, 12 multiplika ho tolu. Oinsá atu rezolve operasaun ida-ne'e? Ita multiplika númeru iha kraik ba unidade númeru iha leten. Hahú hosi tolu multiplika ba unidade rua iha leten, depois hakerek nia rezultadu iha fatin rezultadu unidade nian. Tuirmai, multiplika fali tolu ba dezena ka nulu, númeru ida iha leten, no hakerek rezultadu iha fatin rezultadu dezena ka nulu nian. Tanba ita multiplika ona númeru hotu iha parte leten, entaun prosesu hotu ona, nune'e rezultadu mak 36. Bainhira alin sira seidauk hatene halo multiplikasaun ho forma vertikál, iha maneira seluk mak alin sira bele uza hanesan uza ai-kesak ka fatuk ruma. Prosesu uza ai-kesak mak hanesan tuirmai ne'e. Ezemplu, ita halo operasaun multiplikasaun 12 multiplika ho tolu. Ita foti ai-kesak ka fatuk hodi halo konta. Foti ai-kesak 12, tau butuk ida iha fatin ida. Depois, foti tan ai-kesak 12, tau tan iha butuk ida nia sorin. Depois, foti tan ai-kesak 12, tau tan butuk ida iha butuk ida seluk nia sorin. Ho nune'e, ai-kesak iha ona butuk tolu. Tuir fali, konta hamutuk ai-kesak hosi butuk tolu ne'e. Alin sira, imi hatene ona nia rezultadu hira? Totál husi ai-kesak butuk tolu ne'e mak rezultadu husi operasaun multiplikasaun 12 multiplika ho tolu iguál 36. Alin sira, imi haree nia rezultadu hanesan ka lae? Loos, hanesan. No agora, ita sei aprende fila fali kona-ba multiplikasaun númeru naturál ho unidade sira, algoritmu ho transporte. Mestre sei hatudu ba alin sira ezemplu balun kona-ba multiplikasaun númeru inteiru ruma ho númeru algarizmu ida, uza algoritmu ho transporte iha forma vertikál. 12 multiplika ho tolu. Oinsá atu rezolve operasaun ida-ne'e? Ita multiplika númeru iha kraik ba unidade númeru iha leten. Hahú hosi tolu multiplika ba unidade haat iha leten, rezultadu hetan 12. Tanba 12 iha unidade no dezena ka nulu. Unidade rua no dezena ka nulu ida, entaun hakerek unidade rua hosi 12 iha fatin rezultadu unidade nian. Dezena ka nulu ida ita bolu transporte, entaun hakerek ida iha fatin transporte dezena ka nulu nian. Tuirmai, multiplika fali tolu ba dezena ka nulu ida iha leten, rezultadu sai tolu. Depois, soma tolu ne'e ho transporte iha fatin transporte nian. Entaun, tolu aumenta ho ida iguál haat. Ho nune'e, rezultadu mak 42. Multiplikasaun ne'ebé foin halo mak multiplikasaun ho transporte. Tanba ita tenke transporta númeru ba dezena ka nulu. Tan ne'e, mak presiza hakerek transporte iha fatin transporte iha leten liu. Di'ak alin sira, mestre iha traballu ida ba imi atu halo servisu iha uma. Rezolve multiplikasaun sira tuirmai ne'e. A, 16 multiplika ho tolu. B, 25 multiplika ho tolu. C, 17 multiplika ho lima. D, 49 multiplika ho rua. E, 38 multiplika ho rua. F, 17 multiplika ho haat. Kapás tebes alin sira. Imi komprende ona matéria ne'ebé ohin loron ita aprende? Di'ak, to'o ba ne'e de'it ita-nia aula ba loron ohin nian. Adeus! Olá, alin sira. Di'ak ka lae? Hasoru malu fali ho ha'u Ance, atu informa nafatin ba alin sira katak importante tebes atu fase liman beibeik iha uma ho sabaun, no mós hadook an husi ema seluk, han hahán ne'ebé saudavel, no mós halo ezersísiu iha uma. Nune'e, ohin loron, ha'u hakarak konvida alin sira atu halo ezersísiu hamutuk ho ha'u ba dala ida tan. Oke, prontu, alin sira prontu, ita komesa. Hanesan baibain, halo dala 10, 10. Oke, liman iha sorin-sorin, hi'it hanesan ne'e. Depois ita hakat ba liman loos, no mós troka ba liman karuk. Oke, komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Tuirmai, loke ain, liman iha sorin-sorin nafatin, ita koko kaer ita-nia ain okos. Haree ha'u, ita komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Tuir fali mai, ita bá haksoit. Haksoit ba liman karuk, no mós liman loos. Oke, pozisaun hanesan ne'e. Komesa. Ida, ain hamutuk. Rua, tolu, haat, lima, di'ak tebes. Neen, hitu, ualu, sia, 10. Furak. Oke. Agora ita bá uza matras. Oke. Haree ha'u-nia pozisaun. Ain hanesan ne'e. Depois ita koko tau liman iha oin. Ida, rua, troka malu. Tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Wah. Oke. Tuirmai, ita bá tuur hanesan hean bisikleta. Oke. Pozisaun toba. Maibé ida-ne'e hi'it uitoan, liman iha ne'e. Oke. Ain hanesan ne'e, ita komesa hanesan ne'e. Oke, loos ona, komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Furak loos. Ne'e servisu ba ita-nia kabun. Oke. Tuir fali mai. Ita-nia liman iha leten. Depois ita haree tuir ha'u. Hanesan ne'e. Ida. Oke, loos ona, prontu. Komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Agora ba ikus nian. Toba. Dala ida tan toba. Liman hanesan ne'e. Ita koko kaer ita-nia kotuk. Hanesan ne'e. Ida. Depois troka. Oke. Loos ona, ita komesa. Ida. Rua. Tolu. Haat. Lima. Neen. Hitu. Ualu, koko kaer. Sia. 10. Di'ak. Sente di'ak loos. Fresku para mate. Oke, ita-nia ezersísiu ba ohin loron nian mak ne'e de'it. Nune'e keta haluha, ezersísiu importante ba saúde. Nune'e tenke halo ezersísiu nafatin. Mak ne'e de'it, ha'u Ance, hakarak hato'o obrigadu i adeus. Mensajen. Ha'u-nia mama dehan, ha'u-nia papa dehan, keta haluha, keta haluha fase liman ho sabaun. Ha'u-nia maun-alin, kolega sira hotu, keta haluha, keta haluha fase liman ho sabaun. Ha'u foin kaer fo'er, fase liman ho sabaun, molok atu han. Fase liman ho sabaun, depois sentina. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun iha ne'ebé? Iha ne'ebé? Iha Fase Liman Fatin. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Di'ak alin sira, tuirmai ita bá haree hamutuk oinsá maneira fase liman ne'ebé loos. Ida, habokon liman uza bee-sulin. Rua, uza sabaun. Tolu, kose liman laran. Haat, kose liman parte liur. Lima, kose entre liman fuan. Neen, kose liman kukun. Hitu, solur ho bee-sulin. Ualu, hamaran liman. No labele haluha halo ida-ne'e durante segundu 20 nia laran. Fase liman ho sabaun iha ne'ebé? Iha Fase Liman Fatin. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Kolega sira, ninin no rohan husi Eskola ba Uma mak to'o ba ne'e de'it. Ita sei hasoru malu fali iha lisaun tuirmai. Adeus.